absoluutselt üksinda. Ma sain aru, et kui mina olen, ma ei saa rääkida sellest. Ma sain aru, miks Jüri sai infarkti. Sest et see on kõige jubedam tunne, mis sa tunned, kui sa oled nagu looja ja kui sa oled nagu mingi asja ees ja sa saad aru sellest tohutust potentsiaalist, aga sa saad aru, et sa oled jumala üksinda selles. Mitte kedagi sa ei koti tegelikult. Nii, kes see nüüd valmis? Martin valmis või? Ma soovitaksin teil seda lõppu vaadata, sest põhisündus on ikkagi, et kuidas nad leidsid. Ja muidugi see oli nagu, kes siin eelmist ütles, et ta leidis, et story on jälle tähtis. Teie hakkasite ka ju kaleidoskoopist peale ja võttis õudse aja, enne kui te leidsite selle raami, et story vaatamata kõigele, kõik hullumeelsused saab ära teha ainult, et ta peab olema see sidinöör. Nii. Aga vist ongi. Näitlejad, jah, tublid on, näitlejad on. Jüri kiusas meid kogu aeg ühe küsimusega. Kõik 3 aastat kogu aeg üks küsimus. Millest see film on? Terve klass siis sai vastata, vaatasime mingi filmi ära, et millest see film on. No, film on armastust. Seda küll, aga millest see film on? Ja niimoodi ta kogu aeg kiusas ja tihtipeale keegi ei saanud enam üldse nagu aru, et mida see mees üldse nagu küsib, et mis ta jaurab, on ju. Aga see üks küsimus andis päris hea ettevalmistus, et seda nagu 3 aastat küsis ja sellega kiusatakse mind praegu ka. Ta palju luges. Ma mäletan juba siin linnas, kui mis ma olin 4-5-aastane, siis ma tean, et tal oli oma raamatukogu. Tal käis mingi populaarteaduslik sari ja seal peal olid nagu tähesüsteemid või midagi sellist ja tema ikka ütles, et ta tahab saada tähetargaks või tähtede uurijaks. Ta, ma arvan, päris palju unistas, jah. Mina olen Kratt ja film Inspiratsioon, mille katkendit te näete, võeti üles 71. aastal. Jüri astus alles esimesi arglikke samme filmikunsti suunas. Aga juba siis pani ta kaamera ette mingisuguseid kummalisi objektiive, mis mind lapikuks surusid, mind mitmekordistasid, mind ringi pillutasid. Jüri väntsutas mu täiesti läbi ja selle eest jäin ma teda elu lõpuni unenägudes kummitama. Astronoomia vastu ma enam huvi ei tunne. aga midagi on sealt külge jäänud. Võib-olla see, et need tähed on kaugel ja oli see aeg, kus käidi igasugustes ringides, sa pidid käima ringis, kui sa tahtsid olla niisugune, ütleme tolle klassi sootsumis keegi. Ja juhuslikult oli mingi fotoringi kuulutus ja kuna mul mingi fotoaparaat oli, okei, lähme sinna. Siis Leinmaran juhendas, niisugune imelik asi oli, noorte naturalistide jaam oli, seal juhendas fotoringi. Ja siis ma läksin sinna ja talveti õppisime siis fotograafia saladusi. Fotograafia oli sellel märksa keerukam, kui ta praegu on. Nii et jupp maad oli tarvis õppida. Nii et kusagil 6.-7. klassi lapsed tavaliselt.
film oli ikkagi kallis ja teda ei olnud nii palju, et ma mäletan 2 fotokassetti. Mulle ütles, mine pildista niisama linna. See oli murdepunkt. Jüri paistis silma ühe huvitava omadusega, kui me fotosid hakkasime arutama. Tema fotod olid üsna keskmised, eks ole. Aga kui igaüks nüüd rääkis, miks ta selle pildi tegi ja mis ta seal pildis nägi ja mis seal pildis on, siis see, mida ta rääkis, oli märksa huvitavam ja märksa põhjalikum. Ma ka kogu aeg kordan kallitel tudengitelt, asjade taga on asju. Neid asju te peate näitama, mitte neid, mis ees on. Ei huvitanud Jürkat ega mind see kuradi kool, meid huvitasid teised asjad. Kuule, aga sa Jüriga koos ei lõpetanud, eks ole? Mina ei lõpetanud midagi, me olime paralleelis ja ma jäin 8. istuma. Tema oli keskendunud ikkagi enne kõike fotole ja ka filmile, nii et see on koolis valmis minu teada esimene üldse nõukogude ajal koolis põlve otsas tehtud film, dokumentaalfilm. Kaamera me saime televisioonist laenuks. Ta oli nagu uljalt tehtud, pulliga pooleks. Jüri Sillartki võitis koolipoisina paar korda iga-aastastel fotokonkursidel vabariiklikel kõrgeid kohti. Ta oli ikka väga tugev fototegija. Piinlik küll, aga jah, seda ma sain siis oma lapsepõlve sõbra käest teada impressionistidest ja Egiptuse kunsti iseärasust ja nii edasi, nii edasi, nii edasi. Aga ma neelasin ahmelt alla selle. Vaata, sain antikvariaadist tutvuse kaudu. Picasso. Pead sa seda tõesti kunstiks? Saa aru, kunstnik elab hetkest rõõmu tundes, momenti nautides. Näiteks sina naudid, kui kirjutad. Aga maailmas on ka midagi, mida ei saa sõnadega seletada. Kunst kuulub rahvale, kunst on see, millest kõik aru saavad. Võtame Repini. Kuradile Repin. Ei, alguses ta muidugi midagi oli, aga hiljem lihtne kopeerimine, fotorealism. Picasso joonistab midagi, millest õhkub midagi seni olematu. Sinu Picasso kaob unustusse. Picasso jääb. Repin. Unustatakse, veame kihla. No on põik pea, no hüva, veame. Kastile konjakile. Hüva kastile konjakile. Ja kuskil kohvikus tuli see meelde, et kuule, kuidas nüüd on Repin ja Picassoga ja siis me hakkasime mõlemad kõva häälega naerma. Ja lisasime nagu ühest suust ja nii pole meil kumbalgi seda raha, et kasti konjakit osta. Ühe pudeli jäksasime osta. Need asjad jäävad tavaliselt viiki. See oli poisikeste julguse proov tassida sinna üles naiste jalgratas siis. Et saaks kohe peale ja sõita siiani välja. Ja seda oleme me Jüriga teinud, aga ma ei mäleta, kas 5. või 6. klassis või ühesõnaga ikka sai lollid oldud. Võtta, kui kurb oleks me alla kukkunud ja keegi ei teakski, kes oli Jüri Sillart ja kes on Teet Kallas. Mingid lollid poisid, kes kukkusid müüri pealt alla, aga ei kukkunud. Ju oli jumalal teised plaanid. Aga tegelikult ei võetudki Jürit kohe Moskva kinematograafia instituuti vastu. Ilmselt vajas nõukogude maa rohkem töölisklassi esindajaid ning linnaintelligentide kvoot oli lihtsalt täis. Nii ei jäänudki noorel Jüril muud üle, kui minna õppima Tallinna Polütehnilisse instituuti. Saan tehnikuks. Jüri, kuule! Sinust pidi saama tõeline toru Jüri! Aga Jüril oli siiski õnne. Pärast esimest semestrit torude maailmas tuli talle päästev kiri Moskvast, professor Galperinilt. Jüri oli kinoinstituuti ikkagi vastu võetud. Юра Силов пришел к нам не на первый курс. Он поступил к Гальперину в его же, в Александра Владимировича, мастерскую, но набором раньше.
Пришел взрослый человек. Это я очень хорошо помню. Взрослый мужик. У него еще было такое... Было ощущение, что он немножко не доспал все время. Такие глаза, что хочется еще поспать бы часок, да? Такой немножко... Как-то тут все у вас хорошо, интересно, но сейчас бы вот часок поспать, а потом вы снова будете вот болтать, а я послушаю. Звонок на первую лекцию. Так начинается день учебы. Заглянем в аудитории. Кабинет марксизма-ленинизма. Самым главным является формирование коммунистического мировоззрения. Потом его забрали в армию. А из армии он уже вернулся в следующий набор, на наш курс, в нашу мастерскую, где мы вот с Володей уже к тому времени 2 года отучились. Мы с ним общались не очень много, но впечатление, я должен сказать, осталось довольно яркое и сильное. Он был очень молчалив, да? Он очень мало разговаривал. У нас были мастерство, семинары, где все должны были выступать, и выступали активно. Юра разговаривал очень редко, а если он поднимался, он тяжело поднимался со стула. Но я помню, что говорил он точно, ярко и вот по мне очень правильно. Я как-то с ним всегда соглашался. С этими звуками связано рождение актера в нашем институте. Это их первые шаги. Первые шаги трудного и сложного пути к экрану. Kinoinstituudis ristus Jüri Tee Juliaga. Sorry. А вы студентка? Да. А что? И где же вы учитесь? В Авгике. Я тоже. Врет, я там его никогда не видела. А вы откуда? А вы? Я. Угадайте. Поляк. Немец. Швед. Тогда не знаю. Слушайте, дайте мне пройти. Я выхожу. Я тоже. Подождите, пожалуйста. Я иду в консерваторию. Сегодня буду играть Малера. У меня 2 билета. Пойдемте вместе. Нет, спасибо. Меня пригласили в Дом дружбы народов. Вы знаете что? На следующий концерт у меня тоже 2 билета. До встречи в консерватории. Я эстонец. Kui te kooli ära lõpetasite, eks ole, kas siin Eestis võeti teid filmitegijate ringi lihtsalt vastu? Vast mitte. Seepärast ma kuivasin selles majas 1,5 aastat. Ja 1,5 aastat ma nühkisin Aktuaalset teha ja saadetele juurdevõtteid ja kõike niisugust. Kadunud remmelgas Tallinna Filmi peatoimetaja ütles, et tule tee meie juures see telesuts ära. Siis me läksime Tallinna Filmi ja sealt ma siis enam tagasi ei tulnud. See on absoluutselt Jüri tehtud film ja Jüri leidis Tõnu Virve. Või see kooslus Tõnu Virvega neil väga hästi klappis, sest nad leidsid selliseid asju, mida tollal Tallinna Filmi töötajad eirasid. Nad ei tahtnud sellist krimmi. See, mis oli niisugune tugevam, mitte see filmilik krimm, vaid siin niisugune teatraalne. Mingi stiili ja ajataju on selles filmis. Mingi hõng on seal sees ja see on ainult tänu Jürile, tänu tema leitud kohtadele, tänu tema leitud rakursitele. Sinna tulid juurde müstika, mingid kummalised sümbolid, mis olid tajutavad, et aeg oli selline. No ega ta asjatu ei olnud Tallinna Filmi triumf, et ta sai nii palju auhindu. Minu meelest Tallinna Film ei ole korraga nii palju auhindu kordagi saanud. Siit võib rääkida üleüldse Sillart ja Virve tandemist ehk kõige rohkem tollal ajal, et nad olid sedavõrd kontseptualistid ja neil oli niivõrd lai erudeerituse baasa ja alati oma nägemus, mis oli seotud visuaaliga, aga see visuaal ei olnud kunagi lihtsalt ainult formalistlik, vaid sinna sisse oli alati peidetud ka kontseptsioon.
ja see konflikt režissööridega väga sageli oligi sellel pinnal, et režissöör ei saanud tegelikult aru, mida nemad tahtsid üldse ütelda, et need käärid olid aeg-ajalt sõltuvalt režissöörist ikkagi päris suured. Minu jaoks oli see üks ja on siiani Eesti üks huvitavamaid mängufilme. Tookord sõitsin ma väljakutse peale Mägihotelli. Hotelli nimi oli Hukkunud alpinist ja sõitsinna oli üsna raske. Ma olin ju tol ajal ikkagi liiga noor, et üldse niisugust filmi teha. Ma olin siis ainult 21-aastane. Jüri muusikataju oli küll väga isevärki, aga tal oli üsna niisugune peentaju. See, milline on pildi dünaamika, kuidas see on üles võetud, see ju mõjutab väga olulisel määral seda meeleseisundit, mida sa asud siis ka muusikas toetama. Grisha oli just armunud uude naisesse. Ja siis tal oli siukene mõte, et kus veeta mesinädalad. Ja et mesinädalad oleks huvitav muidugi veeta Šveitsis kuskil hotellis. Aga siis tuli välja, et Moskval ei ole valuutat. Ja vaata, et film jääb üldse ära. Siis ma haissin enda rolli. Oma kasu ja ütlesin, et tead, aga ehitame hotelli siia üles. Aga see on mägedes, et lähme sinna kuhugi lõunasse, sinna mägedesse. See läks läbi. Hukkunud alpinisti hotell, valmiva ulmeseiklusfilmi võttepaik. Operaator Jüri Sillart oma meeskonnaga. Peatse kohtumiseni Alatau kõrgmäestikuga uue ekraaniteose esilinastusel. Nii me siis saime Jüriga enda kätte terve visuaalse maailma, mida me saime algusest lõpuni üles ehitada. Nii et tegelikult see tuli olude sunnil. Ja me lõpuks olime kõik väga rahul. See jätab ellu ühe tugeva mälestuse, kuidas me mägedest Jüriga mäest alla tuiskasime tagumiku peale, kui tuli alpinist ja küsis, et kes sealt alla tuli. Me ütlesime, et meie kahekesi. Mis te olete hullud või? Sealt võib laviiniga alla tulla, nii et ei olnud surnud. Aga seda me tegime teatamata. Ja Jüri, ta oli niivõrd delikaatne inimene. Ülimalt delikaatne. Ja pikkades ekspeditsioonides, kus inimesed on nii ninapidi, tal oli alati oma ruum. Mitte keegi ei saanud talle üle selle piiri astuda. Märkamatu. Tundus küll, et oma oi kõigile. Ta tajus seda ja tajusid ka need, kes temaga olid. Sealt üle ei saanud mitte keegi minna, isegi režissöör.
Tere! Kas härra Valter elab siin? Ja elab küll. Mis teil on temale? Ei, ma tulin maalt ja mul on seal natuke maavõid. Ma tahtsin küsida, et ega härra Valter maavõid ei taha. Ei no, tulge sisse palun. Ei ole midagi. See oli esimene film Jüriga koos. Seal joodi väga palju. See oli üks suur joomapidu. Tollel ajal joodi üldse palju, see oli moes. Suitsetati ja joodi. Joo, kui jäänud, miks mitte? Joo. Saabaks Eestime. Ma ütlen, kas juua ei või? Võib. Õhtud ei läinud muidu mööda kui joodikutena. Neid legende võib Nõukogude ajast rääkida, kellest iganes, kes ükskõik mis rollis seal platsil oli, eks, et see nagu mõnes mõttes käis filmi tegemisega kokku. Ma tean, et Jüri ise arvas, kui sellel teemal sai räägitud, et miks sa jood ja et siis tema ütles, et tema saab sealt inspiratsiooni. Ei joon midagi, me kõik jõime sel ajal, see oli selline periood, Nõukogude aeg, kus kõik kummeldasid mingil ühel või teisel määral. Kuid siis, kui ta hakkas ise režissööriks ja filme tegema, ei näinud ma teda kordagi Purjuspeaga platsil. Esimesed võtteminutid olid sellised, kus terve seltskond pidi soos sumpama ja pidi üle kraavi hüppama. Nad hüppasid, aga kukkusid kõik kraavi. No ei ole suuteline hüppama 2 meetrit, kui sa ikka vindine oled hommikul. Jüri seal nagu eriti ei joonud, sest Jüri jälgis mind väga kõvasti. Jürile eriti ei meeldinud, et ma hakkasin mängima seda rolli. Mulle anti peaosa. Ta oli kindel, et mina seda välja ei pea. Praegu olen veel elus. Siin ei klapi midagi. Ta ütles, et Valter võeti kinni 2 nädalat tagasi. Ma võtsin ise ta kinni 6 päeva tagasi. Ma pidin olema täitsa Stirlitz seal, ja no ei saa loota niisuguselt mehelt niisugust osatäitmist, kes nagu algab alles. Ma jään jalga lasta. Mida kiiremini seda parem. Sulle, Sander. Ja siis hakati mind tümitama. No mis sa oled, kes sa oled? Kuidas sa saad, kas sa saad? Oled sa üldse teinud midagi või? Ja mõtled, et tuled nüüd hakkadki tegema peaosa siin niisuguses filmis. Ja minul on esimesi filme. Jüri oli mõelnud selle välja kõik. Ja siis, kui see film valmis sai, siis poisid olid niisugused, et ütlesid mulle tere. Ma vastu tere. Metskannikeste pilt torkab silma kollaka koloriidi poolest. See oli Jüri, kes pildi kollaseks keeras. Lausa nii kollaseks, et tal tuli selle pärast vaival käia. Ilma naljata. Metskannikesed arvati KGB preemia vääriliseks filmiks. Jüri, need filtrid on vist sinu kinnisidee. Ja mis on tulemus? Kollaseks põlenud maa, ära pleekinud Eastern. Jüri ihu valgusmeister oli kadunud Aadu Täkker. Ja nad mõtlesid väga niisugused avangardseid nagu asju välja ja kuidas paigutada peegleid kaadrisse ja kuidas seda valgust otse optikasse lasta. Ja sellega oli probleeme, see oli nagu enne kuulmatu, et niimoodi tehakse. Tollal ajal oli siuke asi olemas nagu OTK ehk tehnilise kontrolli osakond. Kes ei lasknud läbi praakkaadreid. Kes otsustas, jah? Jah, kes otsustas selle üle, lihtsalt löödi pildile augud sisse ja sa ei saanud seda enam kasutada. Iga operaator käis selgitamas, milline on tema taotlus, ta pidi selgeks tegema, et nii on vaja ja et ma olen nii mõelnud ja siis jäädi rahule, aga see esimene materjal oli küll, see oli nagu täkkeid täis kõik, et see puhas praak, ei, seda ei saa kasutada, seda ei tohi kasutada. Mina olin teatriharidusega. Tema oli kinematograafia ja siis lõpetanud. Mina lähtusin sisust vormi suunas. Jüri lõi vormi visuaalse pildi, eks ole.
ja siis ma pidin selle nüüd sätitama sinna sisse. Tõnu Virve ja Jüri olid üsna tugev jõud mulle vastu. Me olime Valgel merel, no väga ekstreemsetes oludes. Siis oli jälle vaja minna ühe jääpanga pealt teise jääpanga peale. Ja siis hakkas Jüri niimoodi üle hüppama kaamera käes. Ja siis libastus seal prao peal ja kukkumise pealt keeras ennast nagu baleriin selja peale niimoodi kaamera kõhu peale, nii et tal jäi pea jäi ühe jääpanga peale, jalad olid seal praos. Et see oli uskumatu, mul on tänapäevan see meeles, mu silmade all niimoodi, noh, kui sa niimoodi reaalselt mõtled, siis ainult baleriin oskab niimoodi teha. Ja siis Täkker ja Aadu kadunud ja siis Massovi Tom lihtsalt niimoodi tõmmasid nagu ta jääpanga peale. Et okei, ma võin ise haiget saada, aga ma seda kaamerat, ma ei saa kuskile vastu lasta ja niisugune alalhoiuinstinkt on ikka väga, väga tugev. Kriitika Karge mere suhtes oli ikkagi positiivne, oli ta pildi ja kunstnikutöö ja üldse sellise atmosfääri suhtes. Aga nuriseti muidugi minu suhtes, nagu ma mäletan. Mina jäin ikkagi ja mina jäin omadega ütelda vahele. Ma kõnnin hallil lõpmata tee. Jüri oli mees, kes võis kaadrisse paigutada 3 kuud ja 5 päikest. Nõnda, et igale tegelaskujule jagus tema isiklik taevakeha. See on ka jällegi nii-öelda siseringi väike humoorikas vaheepisood, mida üldiselt ju vaatajad ei tea. Aga minu jaoks see kuu on ka omamoodi Jüri märgiks või Jüri sümboliks. Jüri loometöös mängis olulist rolli Kalju Kiisk, mees, kelle kontole kuulub arvestatav osa Eesti filmiklassikast. Ma pean ennast Jüri õpilaseks ja minu maailmavaade ja vaade üldse nagu filmikunstile ja see on suuresti ikkagi Jüri kujundatud ja tal oli siin aastaid aega mind vormida. Kuigi ma nüüd hiljem, eks minagi arenen ja hiljem meil ikkagi oli ka pilvi hakkas pea kohale kogunema. Aga ma tean ka 2 Jüri. Üks Jüri on Jüri operaator ja teine on Jüri režissöör. On 2 erinevat inimest täiesti. Me tahtsime teha värvilist sõjafilmi, rõõmsat esimest värvilist sõjafilmi. Ehk siis nagu mingid kriitikud on öelnud, et kujundus tapab dramaturgia ja mis on ka jumalast õige. See stsenaarium algul lükati nagu tagasi küll. Aga midagi ei olnud teha. Stuudiol tuli plaan täita ja mingi film tuli käiku lasta. Ja Kruusement siis oligi see, kes ütles, et hea küll, mina olen nõus seda tegema. Ja tema, ma ütlen, niisugune intelligentne ja leebe inimene, tema oli kõik nõus, mis talle siis nagu pakuti ja Jüri tuli ka ja nad andsid omale vabad käed, et näitame mitte see, mis neid tegelikult on, aga kõiki võimalikku. Ja Jürile see väga istus, sest siin ta sai fantaseerida, siin ta sai nõuda, siin ta mis tahtis. Kas see tee peal koostöö lagune? Kõik võib juhtuda, eriti tänase ilmaga. Stuudiol tööd ei olnud, stsenaarium ei olnud. Jüri ütleb, et ära ütle sellest tööst ära, et teeme selle filmi ära. Ma ütlen, üks kulla mees, mõtle, see on ju Ameerika teema. No mis siis? Filmime öösel ja ma valgustan välja need objektid niimoodi, mis on tarvis välja valgustada ja filmime neid. No jah, ja ma mõtlesin, et aga siis teha temast niisugune paroodia, teha niisugune groteski sugemetega. Ja äkki tuleb Moskvast siis stsenarist kohale. Ja issand, missugune skandaal läks lahti. Mis te olete teinud? Te olete nalja teinud. Te ei ole tõsimeeli Ameerikat kritiseerinud.
Ma ütlesin, et ameeriklad oskavad ise paremini kritiseerida ennast kui meie. Mis jaoks me peame siis sedasi tegema, nagu nemad võiksid ise teha, eks ole. Olen määratud prokuratuuri eriuurijaks ja ma ei luba teil mõrva sooritada. Kas üks film võib veel värvilisem olla? Siin ei hoidnud Jüri ennast tagasi. Kui paroodia, siis olgu terve värvide skaala nägudest ja seintelt näha. Jätame et natukeseks oma vahele. Ei, ma pean teadma kõike. Jüri oli muidugi löödud sellest, et hakati nurisema, et liiga palju on erinevaid värvitoone niisugusi. Ma ütlesin, sest ei ole midagi. Pane sina, sulle meeldib kollane värv ja lilla värv ja igasugusi nägusid. Pane nii, kuidas vähegi oskad. Välja mu majast! Jüril oli oma nägemus paika pandud, eks ole. Ja tema tahtis sellega edasi minna. Tema veel pani värvi juurde. Ta pani veel värvi juurde see lõpus. Muuseas, Lotman kirjutas ka sellest, et lõpp läheb hoopis käest ära, et seal on niisugused näod ja värvid, mis ei ole üldse mõeldavad. Ja niimoodi, et seal juba tegemine nii, et asja lõpuni jõuda, et rahad kätte saada stuudiole. –1980-ndate lõpus ristus Jüri tee Leida Laiusega, kellest sai esimene ja ainus naisrežissöör Jüri operaatori karjääris. Sündis film Varastatud kohtumine. Meil tekkisid muidugi sellised asjad Leida Laiusega, et Leida Laius tegi, nagu mina pärast nimetasin Gorki draama Maamat, tema tegi, aga stsenaarium oli vapustavalt kirjutatud traagikoomilises võtmes. Leida väga ettevaatlikult suhtus sellest. Need tuhamäed, mis pimedas ja need kolisevad vagonid ja need valgused, mis imelikud on, mis toodavad seal müstikat sellesse filmi. Ei tea, kuidas inimesed üldse saavad selles elada, mida me üldse siis nendest inimlikest suhetest räägime. Tulin, Jüri. Tulin. Seal oli väga palju konflikte, seal hakkas juba kasvõi ütleme see konflikt nagu mehe ja naise tasandil pihta, et olid mingid sellised asjad Laiuses kui naises, mis tohutult ärritasid Jüri. Laius tegelikult oli väga kange naine, hullult kange naine ja see mõnes mõttes käiski Jürile närvidele. Ja siin tuleb üldse võtta selle järgi juba kasvõi, et mis oli toona naine filmiseks, et naisi filmi nii-öelda tipptööstuses ja režissuuris Nõukogude Liidus oli väga vähe. Ja siis said nad siis nagu Sillarti Õrakuga kokku, kes olid ikka nagu parajad machod samas. Ja ütleme niimoodi, et nendel ikka käis ikka räigelt närvidele see, et nad ei suutnud Laiusest nagu üle sõita. Selle lahkumineku kaadriga lahkus Jüri ühtlasi ka filmioperaatorite hulgast. 35 mm kaamerat ta enam kätte ei võtnudki. Ees ootasid uued sihid. On olemas operaatorid, kes ongi väga tublid ja vahvad, toredad ja andekad, aga nad jäävad nagu režissööri käepikenduseks. Nendel ei olegi nagu võib-olla seda ambitsiooni, et temast peaks saama lavastaja. Ja kõikidel nendel filmidel, kus tema oli operaatoriks, siis kindlasti oleks võinud mingisuguses osas panna teda kõrvale ka kaaslavastajaks. Sest et tegelikult Jüri meetodid, tema nägemus, see, kuidas ühte või teist stseeni üles ehitada, kuidas seda lavastada, millist tähendust sellele anda, see oli niivõrd tohutult suur. Enamus lavastajaid, siis, kes tollal tegid Tallinna filmis filmi, nad jäid tast ikkagi oma mõtte tasandilt kaugele maha. See oli koostöö, ta oli väga avatud. Kuigi
absoluutne oma nägemine oli tal ja sealt ei kõigutanud teda mitte keegi. Kui keegi talle midagi väga täpsetes asjades tuli midagi ütlema, et seal ta jättis seesama. See on minu. Ta oli niisugust kismast, ütleme, oli üle. Ta ei sekkunud või ta ei teinud siis välja. Need on kuldsed Jüri sõnad, ütles, et ajalugu, see on spiraal ja see nõukogude võim kaob ja saab otsa, aga ei tea millal. Poliitiliselt pinevate aegade keerises sünnib mängufilm Äratus. Režissöör Sillart juhatab vägesid ning kaamera taga võtab laskepositsiooni sisse Jüri sõber ja kolleeg Mait Mäekivi. Mina mäletan seda märtsiküüditamist. Ma olin linnapoiss ja suhteliselt haiglane olin. Ikka kodus ja siis passisin akna peale ja auto, poisslapse jaoks auto on jõle tähtis asi. Tol ajal autos ei olnud nii palju nagu praegu. Siis ma vaatasin mingi veomasinad sõidavad seal, jõle huvitav. Ja siis ma küsisin M.I.S.i käest, et mis autod need on, et need viivad inimesi Moskvasse. Oi, kui kihvt. Sest enne seda ma olin kuulnud raadiost lastesaadet, kus siis niimoodi välja käidi, et Moskva loomaaed on kõige kihvtim loomaaed maailmas. Ja siis ma ootasin, et millal see auto jääb meie ukse ette seisma, et ma saaksin Moskva loomaaeda vaatama minna. See Äratus, mis sai siis Sillarti nagu esimeseks režiiks, oli tegelikult stsenaarium mõeldud Kruusemendile. Ja loomulikult nendel aastatel, kui selle stsenaariumiga tööd tehti, siis teema, küüditamise teema, see oli sisuliselt tabu teema. Seda ei olnud ju sellisel kujul nagu mitte keegi puudutanud kuskileks. Ja ma teadsin seda Sillarti nagu suurt unistust saada režissööriks juba Nipernadi ajast. Aga toonane peatoimetaja Enrekor, Tallinnfilmis ja hiljem siis ka direktor, ei tahtnud seda. Ja ma arvan, et siin ei olnud mitte midagi isiklikku, vaid pigem oli see, et esiteks häid operaatorid on alati vaja. Ja teiseks oli see, et võimalik, et ta ka tunnetas oma täpse silmaga ära, et operaator Sillart on tugevam kui režissöör Sillart. Sillartile see lugu tohutult meeldis, see talle täielikult haakus. Igas mõttes ta jagas selle kohe ära, eks ole. Ja loomulikult tahtis väga teha. Ja siis oli niimoodi, et me kasutasime nagu ajahetke, kus asedirektoriks oli Madis Tramberg, et tol momendil, kui Rekkor oli nagu ära ja tal oli siis tavaliselt allkirja õigus, siis me lasime selle käiku. Ja niimoodi sai Sillartist režissöör. Eks need mingisuguse barjääri ikka natuke tekitas, et mis mina nüüd siis nagu võin teha või et ta on ju ise operaator ja ta ise teab kõike ja kui ta on nüüd režissöör, siis ta teab üleüldse kõike sellest filmist. Ta oskas olla nii usaldusväärne, et sul ei tekkinud hirmu, äkki ma ei saa aru või mida iganes. Eks see algus oli raske, ma tahtsin õudselt läbi kaamera vaadata. Aga ma keelasin esimest momendist ära, et ma ei vaata mitte üks kord läbi kaamera. Ja pärast nädalat oli juba kõik normaalne. Eesti külas jooksevad ringi mingid stiliseeritud flaami rahvariietega tegelased ja see ei olnud usutav. See usutavus kadus seal kuidagi ära. Siin on midagi viltu. Igal pool on midagi viltu. Filmi päris patt on nagu elus. See on filmi päris patt. Ja selle küüsis on Eesti film on väga palju aega ja on ka praegult servapidi. Film ei ole nagu elus. Film on nagu filmis. Kas teil ei ole olnud kunagi mõttes, et võib-olla kas Eesti on just kõige õigem koht, kus elada ja olla ja tööd teha? Oli niisugused mõtted küll, eriti siin, kui ma kuivasin siin 1,5 aastat. Siis mõtlesin, et kurat, et laseme jalga Juliaga, et ma saan Bulgaariasse minna. Aga näed, see maa, kus on sul see esimene suur kivi ja kus on esimene kilomeeter, ega siit nii kergelt jalga ei lase. Siis hakkasid need segased ajad, kus mitte midagi ei toiminud, kõik oli laiali, kõik oli lagunenud, kõik süsteemid varisesid kokku nii-öelda kogu filmi tootmises. Igaüks oli täiesti oma ette.
üks vaesem kui teine. Nagu teame, mis kõik toimus üle terve selle Nõukogude Liidu, et hakati põhimõtteliselt igasugust saasta tootma. Ja selles nüüd, kuidas sa nüüd leiad sellise nõudlikkuse astmega inimesele vahendeid ja tööd? Väga raske, kas kellelgi üldse oligi neid leida kusagilt. 1990-ndad. Tühjad poeriiulid, tühjad taskud, looglevad sabad. Sellest reaalsusest leidsid end tol ajal kõik eestimaalased, ka loomeinimesed. Tallinn Film sulges sisuliselt uksed, pood kinni ja mitte üks sai enam. Linnahalli juures, ma mäletan, oli Jüri, siis kui tal töödega mitte midagi ei olnud ja me rääkisime mõned tunnid, ma ei mäleta, kuhu me läksime, istusime, ta ütles, et ta ei tea, mida ma peab tegema. Mul on vaja veel midagi teha ja ei anta võimalust teha. Aga kui loomenälg näpistab ja vaimutoitu napib, ulatab abikäe dokumentalistika. Jüri asub seda puhku portreteerima teisi Eesti filmitegijaid, et nendegi mälestus ajas ei tuhmuks. Miks ma peaksin jääma? Teie olete rikkad, mina olen luuser. Püss, sina oled ainus, kellel on ja oli see olemas, aga millegi pärast sa ei hooli sellest. Sa tapad, kuuled, sa tapad teda iga päev. Issand, keda ma tapan? Ole vait, ära mängi lolli, sa tead seda. Et sa tapad teda, kui sa Felixiga räägid, sa tapad teda, kui sa triipu tõmbad, sa tapad teda, kui sa trenažööri otsast telekat passid. Ta on kindlasti suure meelelahutusastmega filmi, nagu Jüri ka ütles, et kuna ta on seebeooperlik lugu, siis ta tahaks ka, et seal mängiksid oma generatsiooni kõige tuntumad näod. Me saame enne pensionit kuulsaks! Kui ma mõtlen nüüd praegu selle peale, et kuidas mu filmid müüvad, siis Kuldrannakese vastu on telekanalitel alati väga suur huvi. Tegelikult ta ju tahtis nii õudselt filmi teha. Ja kuna Hans H. Luik valis tema välja režissöörina, et teeks seda Jüri ja andis sellele filmile rahad, siis ei saanud nagu Eesti Filmi Sihtasutus enam keelduda sellest. Ja sellisel kujul film läks käiku. Hans H. Luik, kui ta oli nagu näinud seda, et mis siis seal nagu olemas on, eks ole, ja et tegelikult tema tellis komöödiat sellest filmist. Ja pidigi olema selle filmi aluseks žanri määratlus, tollel ka komöödia ikkagi enne kõike. Ma nagu küsisin, et kallis inimene, et kas oled nagu vaadanud eelnevalt mõned nagu Jüri filmid ära, kui sa teed talle ettepaneku ja tahad, et ta teeks nagu komöödiat, et see on nagu lehma ja hobuse kokku sigitamine, millest ei tule mitte midagi nagu head välja, et see on nagu võimatu panna kokku kõik see tema eelnev looming ja nüüd sa ütled, et tule ja tee, kallis Jüri, täiesti lihtlabane tavaline komöödia. Selle Kuldrannakesega oli probleeme päris palju ja ta püüdis seda enda omaks teha, seda lugu, aga ega tal see lõpuni ei õnnestunud, see omaks tegemine. Kes? Mina usun küll, et Jüri rääkis ikkagi oma stiili ja oma lugu igati edasi, aga ta rääkis meile siis nii-öelda meie uuest varakapitalismist ühe loo. Tegijal ikka juhtub selles mõttes, et keegi vist ei pane kogu aeg ainult, ei lase kulda suust välja. Soodom ja Gomorra. Ja ring oli sulgunud. Nii nagu Jüri ise kord Kinoinstituudis alustas, nii nagu talle ema kaudu õpetaja amet geenides oli, nii sai ka temast endast pedagoog. Jürist sai noorte filmitudengite vaimne liider, guru, koolipapa. Ma arvan, et Eesti filmi väga suur õnn on omamoodi see, et Jüri Siilart jõudis lõpuks välja BFM-i,
kutsus tema sinna Rein Maran ja Maran, kes tegelikult Sillartit tunneb lapsest saati praktiliselt, võib nii öelda. Ju ta temas oma täpse silmaga ja elukogemusega tunnetas ära seda, mida Jüri ise ei teadnud. Et ta on tegelikult võib olla väga hea pedagoog. Ma arvan, et kui Jüri läks ja võttis kõik need asjad vastu, siis ta kindlasti ei arvanud, et sellest saab tema nagu üks osa elutööst, võib kohe täiesti ütelda selliselt. Praegu ma arvatavasti on see hetk, kus ma sain aru, et ma olen lollim. Ja sealt edasi ma arvatavasti kunagi nagu nüüd selle seedimise käigus mul tulevad need teadmised ja siis ma saan jälle aru, et ma olen veel lollim. Aga okei, tublid, mis need ka muutus ka öelda. Liiga palju ei tohi kiita. Ühest hetkest tuleb jälle uksest sisse Jüri ja siis ütleb midagi jälle ja siis on jälle pea sassis ja sa ei saa mitte midagi aru enam. Enamik aega sa lihtsalt kompasid seda, et mis üldse toimub. Aga selle pideva küsimisega ja pideva otsimisega tegelikult sa ise said aimu palju rohkem, kui keegi lihtsalt oleks öelnud sulle, et see on nüüd nii. Et see, et sa õppisid kõiges kahtlema, see oli väärtus oma ette. Скажи, пожалуйста, где твой Оскар? Oskar on kodus kapi peal. Что он тебе дает? Какое ощущение? Ma ei tea, kas ta nüüd midagi mulle annab, aga ta lihtsalt on seal selles mõttes vahepeal pean tolmu selle pealt püükima, aga ta võib-olla annab lihtsalt seda, et loomulikult sellised asjad on toredad ja need tähendavad minu jaoks seda, et ka kellegile teisele läheb korda see, mida ma teen. Tema jäigi nüüd selleks sillaks, selleks isaks ja vanaisaks nii öelda. See on väga suur missioon, mille ta läbi viis, väga suur missioon. Tema jaoks oli ka ikkagi kõige tähtsam see, et me peame laskma inimestel kasvada seal loojateks. See on kõige tähtsam. Ise mõtlejaks. Смотри, начинает замерзать, что ли? Кромка моря. Вот Юра всегда отсюда и сюда ходил купаться. Каждое утро. И снимал себя, как Ванна Паган. Последний раз он купался 1 сентября. Обещал, что больше не будет. 9-го его не стало уже, через неделю. Tead, ükskord on meil ka niisugune. Selline või? Muidugi, ja kindlasti kaminaga. Сказать, что вся жизнь была счастливая вереница событий, это было бы неправда. Конечно, всякое бывает. Мы прожили вместе 44 года, и, конечно, было всякое. Очень много хорошего и плохое было. Но остается в памяти только хорошее. Только хорошее. Оно так и должно быть. Не думать о плохом. Но мы оба были, конечно, творческие личности. Оба мы были в кино, и каждый из нас хотел реализовать себя как личность. Но я с самого начала решила, что Юрий намного талантливее меня, и он мужчина, и он должен делать карьеру, и я должна быть тот человек, который смотрит за семьей. Как он меня называл, ты висталка.
ты должна вот поддерживать семейный очаг. Ну вот, и я была в этой ипостаси. Мы смотрели часом или по телевидению, или фильмы Эфа. Юрий, конечно, говорил, мы сегодня будем смотреть вот это, сегодня вечером. И потом смотрю, он начинал засыпать. Я его толкала, ну, что ты это, смотри фильм. Он говорит, да, и опять же засыпал. Тогда я смотрела сама до конца, он спрашивал, а между прочим, чем кончилась эта история? See on nii meeletu vastutus. Ja nii nagu tema vastutas iga asja eest, mis tema tegi. Täpselt see, mis ma arvan, mis kooliga oli. Ma arvan, et süda lähebki siis, kui üks mees võtab seda asja südamega. Mul see lause nii meeldis, mis ta ütles, ma ei teagi enam, kus kohas, et kas oli filmi kohta, et on nagu õhkõrn orhidee või maaviljane parmupill. Et ta ise võib-olla oli natuke selline.